Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le procès du président Thomas Sankara et ses 12 compagnons se poursuit ce matin. Aujourd'hui, le tribunal procède à la projection d'éléments audio et vidéo. Suivra la comparution du premier accusé, Yamba Élisée Ilboudo. Ce dernier est aujourd'hui militaire à la retraite, mais au moment des faits, il était soldat de première classe en service au Centre national d'entraînement commando de Pau. Il est accusé d'attentat à la sûreté de l'État et assassinat. Notons que le tribunal devra aussi trancher ce matin sur la demande de liberté provisoire faite hier par les avocats de la défense au profit de leurs clients. Le procès sur la contrebande de carburant s'est ouvert ce matin au tribunal de grande instance de Ouagadougou. Plusieurs personnes soupçonnées d'être impliquées dans cette affaire de trafic présumé de carburant seront jugées. L'on se rappelle que plusieurs personnes ont été interpellées, dont des commerçants et des fonctionnaires des douanes. Le ministre de l'Éducation nationale fait le point de la situation d'urgence de l'éducation face aux attaques terroristes. Stanislas Ouaro a échangé hier avec des gouverneurs de régions, des maires des communes concernées et d'autres acteurs en vue de proposer des solutions idoines pour le bon déroulement de l'année scolaire 2021-2022. Selon le professeur Ouaro, plus de 400 nouvelles écoles ont été fermées pour cause d'insécurité en ce début d'année, ce qui porte à 2682 écoles fermées à ce jour. Il a par ailleurs notifié la réouverture de 404 écoles, ce qui a favorisé le retour en classe d'environ 87 000 élèves. L'armée burkinabé repousse une attaque et met en déroute des assaillants dans la zone de Nami-Sigima, dans le San Matenga. Selon l'armée qui donne l'information, ces assaillants ont attaqué le détachement militaire de Nami-Sigima au petit matin du mercredi dernier, faisant 4 soldats blessés et au moins 5 terroristes abattus et une quinzaine de motos récupérées. Le bilan de l'état-major indique également qu'une importante quantité d'armement a été également saisie et des opérations de ratissage ont été menées pour sécuriser la zone. Selon le bilan hebdomadaire de l'armée, les opérations de dépollution, de bouclage et de fouilles dans la région de l'Est se poursuivent, toujours dans le cadre de la lutte contre le terrorisme. Hors du Burkina au Soudan, après l'annonce du coup d'État hier, la réaction des Soudanais ne s'est pas fait attendre. Ils sont sortis dans la rue pour dire non au général Abdel Fattah al-Burhan, auteur du coup d'État. Les manifestations ont été réprimées avec force. Le bilan provisoire de la répression dressé par le ministère de la Santé du Soudan fait état de 7 personnes tuées et de 140 blessés. Le général Abdel Fattah al-Burhan a pris le pouvoir au Soudan hier 25 octobre. Il a dissous le conseil de transition et le gouvernement. Il a également décrété l'état d'urgence et la plupart des ministres et les membres civils du conseil de souveraineté ont été arrêtés. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale moré avec Soumaïla Rabou. Au revoir. Y woto wẽnde yãmb fãa sẽn get Savane TV na n kẽed kiiba koeesa pʋga wakat piiga wotone n wilg yãmba tɩ buudã na n kell n kẽnga taoore n tʋm ne président Thomas Sankara kʋʋbã ne poorẽ dãmbã ne 17 1987 yʋʋmdã. Wilgame tɩ rũndã b na n yiisa video rãmba la b ket b kelg goama rẽ loogr poore b na n boola b sẽn taalg neb ninsbã sʋka pipi soaba rat n yetɩ a yãmba Elize Ilbudo. Wilgame tɩ rũndã neda tʋmame n dɩk b vʋʋsem la yella sẽn wa n na n maan 1987 yʋʋmde b ra yaa soldat de première classe, b ra be centre d'entraînement commando tɩ b ba boond koɛɛ-koɛɛga tɩ Sénèque de Pau. B wilgame tɩ nedã b sẽn taalg b bũ-ninga wã yaa nin-kʋʋre dẽnd b na wa kolgame n lök d tẽege tɩ rũndã yibeoogame sari bʋ-kaoodbã segdame n kõ vẽenem ne nebã yaa avocat rãmbã n kose tɩ b bas bãmb raad n sa nananda tɩ bʋʋda kẽngd taoore. D na n wilga yãmb tɩ bʋʋda to n leb n pake rũndã yibeoogã wotone yaa sẽn tũudi ne karen-zĩ wã zãmbo. Fo wilgame tɩ karen-zɩɩs zãmbo n kẽ soka Burkina Faso kaane tɩ Wẽnde tʋnugri n tʋnug beene wotone n na n kõ tãnsãmb wẽnsã kara-zɩ rãmba. Yaa rẽnda tɩ b na n boole neb ka tɛgse n kelg b goam rũnnã tɩ wakat sẽn looge procureur n wilgame tɩ bãmb paama neb n yõge la b na wa soglga buudo buud a taab mosã d na wa bãnga vẽenem sẽn be beene tɩ fonctionnaire dãmbã ne lɛɛbrba be b sẽn talg neb ninsba wa sʋka. Ministre ning n geta korengã yelle, b maana gɛɛla n tũud ne tãnsb wẽnsã tʋʋm wẽnsã yĩnga karemd-to sẽn leb n page. Yaa rẽnda tɩ b seg wa gouverneur dãmba, maire dãmba n wilgdẽ bãmb me sẽn yẽ bũ-ninga n zems rasmã wãna pʋgẽ, la bãmb me sẽn tagsd n tõe n maana bũ-ninga wa yel tɩɩm wɛɛngẽ tɩ korengã kẽng tɩrga. Yaa rẽnda tɩ professeur Stanislas Waaro wilgi tɩ karemd-to sẽn lebg n pase n zemse korengã yik tɛka octobre sɩngrã wotone wã ta karemd-to 94. B wilgame tɩ tãnsoab wẽnsã yaa sababo tɩ école n ta bãmb 319 wotone page. B wilgame tɩ bãmb modgame tɩ école sẽn ta 44 lebg n pagas wotone. Yaa rẽnda tɩ karen-biisi sõor sẽn ta 191 lebg n dɩk koreng sor wotone la b gɛɛl yã. D rũni yãmba tɩ sodaasã b tõoga tãnsoab wẽnsã tɩ b lebg n zoe n yi b sẽn yii wã tɩ yɩ rasmã sẽn looge wotone Namisigmã yaa Sanmaten province wã. Sodaasã sẽn maan b gɛɛla, b wilgame tɩ yaa arba raar sẽn looge la tãnsoab wẽnsã wa na n kẽ bãmb zaka wotone zĩ-kãngã tɩ ras n teegã sodaasã naase n paam sãn pʋga tãnsoab wẽnse bãmb b nu la bãmb me paam n kʋ wotone monte wa bãmb sẽn lagm n dɛgsã t'a monte 15 wotone. Rẽ loogr poore b ket n be tʋʋm zugu Burkina Faso wĩneg sẽn yitẽ tɩ b boond tɩ région de l'Est wã, b na n kell n nedgame n kẽng taoore wotone la b wĩneg yã. Tɩ baasmã sã ne Sudan kibare tɩ naam wẽn-dɩke n leb n maan beene wotone. Ned ninga sẽn yaa sabab tɩ naam wẽn-dɩk paal la leb n maana yaa Abdel Fatah Al Buran. Général kãngã wilgame tɩ bãmb luba gos neerã, b luba député rãmba tʋʋm noor me la b na n zã tẽngã nananda tɩ ra yaa tak tɩ m take sodaasa ne sẽn pa b sodaasã n da zãad b naamã sʋk wotone rasmã noore la nin-buiidã na n yiime tao-tao la tʋʋlem pʋga n wilgi tɩ bãmb pa sake ne général Abdel Fatah Al Buran n lebg n dee naamã ne pãng wotone wã. Yẽ soabã pʋga sodaasã na n wẽeme n kʋ neb a yopoe sãn pʋgã yaa neb 140. Wilgame tɩ yaa octobre kiigu rasẽn 15 rat n yetɩ zaame la nin-kãngã soabã lebg n tʋm b tʋʋmda wotone rat yetɩ yʋʋmã yiib loogr poore b sẽn da lube président Omar El Béchir Sudan solmo. D pʋʋsɩ la barka y kelg sõn la y ges sõng yĩngã wẽna leb n kõd wakato Savane TV antenne dãmbã zutu.